Ben trovati a voi tutti con la terza pagina, el zeviro della cultura di questa vostra emittente. La terza pagina di questa settimana vi propone, da un luogo speciale, la Sala dei Battuti del Duomo di Conegliano, il prestigioso quartetto d'archi della Escuela Superior de Música Reina Sofía di Madrid, gli Händel de Puertas del Estado, quartetto formato da Paolo Tagliamento e Mohamed Hiber, Momo Hiber, violini, l'uno con un Rogeri, l'altro con un Andrea del Gesù, Raquel Del Benito alla viola e David Martin al violoncello. Erano i primi classificati della scuola e sono stati premiati personalmente dalla Reina Sofia di Spagna. In programma di Franz Joseph Haydn, il quartetto numero 66, opera 77, Op. 3, 81, Lobkowitz, e di Ludwig van Beethoven, il quartetto numero 9, opera 59, numero 3, Zamussoski. Buon ascolto. Una importante preghiera è quella di cercare di non interrompere la magica concentrazione dei ragazzi mentre stanno suonando. Applaudiamo soltanto alla fine, grazie. quelo che l'è. La nostra terza pagina, quella che avete appena ascoltato, era dalla Sala dei Battuti di Conegliano con il quartetto d'archi della Escuela Superior de Música Reina Sofía, la Händel de Puertos del Estado, quartetto formato da Paolo Tagliamento, Mohamed Hiber al violino, Raquel De Benito alla viola, David Martin al violoncello. Erano i primi classificati della prestigiosa scuola spagnola, premiati personalmente, come ho già detto, da Sua Maestà la Regina Sofia di Spagna. Grazie e alla prossima.